Kantor Kapatisi TV. Puli MBBS ha India ne Shabar ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bat kiwe de kiri. Kidi kitop medical colleges bat ru ha kador babiang. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ka jingale kai depor kablalong ka pundro truk naitung arajar arpusan. Seng is Khasihers Basketball Association Pynthymmai ya ka komiti penya jongka nagbenta ka samay trekam arajar arpusan arajar arpupra ka Pynthymmai me ka jinglong nongilam ka babon klam kala na ka samay trekam baladem. Haka jingyo vote patba lajit biang ya ka kong amprin lingdo kum ka president ban beteng biang ya ka kam nong pet nongkmi kum ha ka samay ka baladem. Habakershan yaka haka executive bench uba James R. Lingwa uba dega Shuki working president karbau semper rentatyang ulong kumu general secretary. Uba Andy Elbasayamat ulasya thong kumu treasurer baruba Kit Kupar Kharshiying ushakri kumu senior vice president. Nalakiwe pat Nongkitkam bagi dekat rekam ujoin secretary ude Dilip Gurung karbaki vice president kilong kong Audrey R. Sinna kong Audrey Nongrum uba Dulon Kharsati beruba Fantinje Lakadong. Ki associate secretary kilong kong Kini Wajri Sharon Lingdo Wanbok Perbon bat pinchngan Moksha. Ka komiti blat hau themai ka kular ban beteng ni gajing Shakri ka bladan lupa Jongga Seng hagajing penroy Arsha ya gajing lekai basketball hagi district bat ka jilla. Kajing thmu jong ka association kalong ban penroi ki sap ki phong hakeleng ke is Khasihers bat ban kintiu ya ka kerdan ya khon ha gajala Meghalaya. Ka president kong amprin lingdo klai khublei ya ki nong ishim benta halo kajing shania ka baki dangi beteng. Thank you. Wat penleno yakni ka kabu ki sopti tho ki babha bat shongdor nadu sa po hajar hadu hnriu po hajar tingka menta phila banyo hagdor lai po hajar tingka ya ki sopti tho ba shongdor hinyo po hajar chaneng phinyo tang san po hajar tingka am tang kata ka wei ka sopti ka de ka wei ka design tang na ka benta jongphi wan jet nok loi na molai moro bat na mot pran pho no menta hau khandai saw lai hnriu san pra hinyo lai pra